Yauhas tshooj 5. Tom qab ntawd, thaum txog lub caij uas cov Yudais ua kev cai, Yexus txawm mus rau nram lub nroog Yeluxalees. Nyob hauv lub nroog Yeluxalees muaj ib lub pas dej nyob ze ze ntawm lub rooj vag yaj, thiab muaj tsib lub qab khav nyob ncig lub pas dej. Qhov chaw ntawd lus Henplais hu ua Npexathas. Muaj ib co neeg mob coob coob tuaj pw hauv tej qab khav ntawd. Cov neeg dig muag, cov neeg ceg tawv, thiab cov neeg tuag tes tuag taw. Lawv tuaj nyob ntawd tos saib thaum twg lub pas dej ntas, rau qhov tus Tswv ib tug tim tswv pheej los do lub pas dej ntawd. Thaum lub pas dej ntawd ntas, yog tus neeg mob twg xub nqis mus rau hauv lub pas dej, ces tus ntawd tej mob zoo. Muaj ib tug txiv neej mob tau 38 xyoo, nws tuaj pw ntawm lub pas dej ntawd. Yexus pom nws pw ntawd, Yexus paub hais tias nws mob tau ntev los lawm. Yog li ntawd, Yexus thiaj nug nws hais tias, Koj puas xav zoo? Nws teb Yexus hais tias, Tus Tswv, thaum dej ntas tsis muaj leej twg pab tuav kuv mus rau hauv lub pas dej. Thaum kuv tab tom yuav nqis mus rau hauv, twb muaj lwm tus xub nqis ua kuv ntej mus rau hauv lawm. Yexus hais rau nws hais tias, Koj cia li sawv, yaws koj daim lev thiab mus. Tam sim ntawd nws tus mob txawm cia li zoo hlo, ces nws txawm yaws hlo nws daim lev thiab mus lawm. Hnub ntawd yog hnub Xanpataus. Yog li ntawd, cov Yudais tej nom tswv thiaj hais rau tus txiv neej uas zoo mob ntawd hais tias, Hnub no yog hnub Xanpataus, koj nqa koj daim lev taug kev mas txhaum peb cov neeg Yudais txoj kev cai lawm. Nws teb hais tias, Tus uas kho kuv zoo hais rau kuv hais tias, Cia li yaws koj daim lev thiab mus. Lawv nug nws hais tias, Tus uas hais kom koj ua li no yog leej twg? Tiam sis tus txiv neej ntawd tsis paub hais tias Yexus yog leej twg, rau qhov muaj neeg coob coob nyob ntawd, thiab Yexus twb mus rau lwm qhov lawm. Tom qab ntawd, Yexus ntsib tus txiv neej ntawd, thiab Yexus hais rau nws hais tias, Koj mloog kuv hais, nim no koj twb zoo lawm, koj tseg tsis txhob ua txhaum lawm, nyob tsam koj raug kev txom nyem heev dua qub. Ces tus txiv neej ntawd txawm tawm mus qhia rau cov Yudais tej nom tswv hais tias, tus uas kho nws zoo mob ntawd yog Yexus. Yog li ntawd, lawv txawm tuav hauv ua phem rau Yexus, rau qhov Yexus kho tus txiv neej ntawd hnub Xanpataus. Yexus teb lawv hais tias, Kuv Txiv yeej ua hauj lwm tsis so li, yog li ntawd kuv yeej yuav ua hauj lwm thiab. Qhov uas Yexus hais no ua rau cov Yudais tej nom tswv haj yam xav muab Yexus tua pov tseg. Tsis yog qhov uas Yexus ua txhaum txoj kev cai hnub Xanpataus xwb, tiam sis Yexus tseem khav hais tias Vajtswv yog nws Txiv, thiab Yexus hais li uas nws muaj hwj chim sib luag Vajtswv ntag. Yexus teb lawv hais tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, Leej Tub yeej tsis ua ib yam dab tsi raws li nws lub siab, nws tsuas ua tej uas nws pom nws Txiv ua xwb. Tej uas Leej Txiv ua, Leej Tub thiaj ua, Leej Tub thiaj ua. Rau qhov Leej Txiv hlub Leej Tub, thiab qhia ib puas tsav yam uas nws ua rau Leej Tub. Nws yuav qhia tej hauj lwm uas tseem ceeb dua tej no rau Leej Tub, thiab tej ntawd yuav ua rau nej xav tsis thoob. Leej Txiv tsa cov neeg uas tuag lawm sawv los li cas, Leej Tub yuav pub txoj sia rau cov neeg uas nws pom zoo pub rau ib yam li ntawd. Leej Txiv tsis txiav txim rau leej twg, tiam sis nws tsa Leej Tub ua tus txiav txim, kom txhua tus hwm Leej Tub ib yam li hwm Leej Txiv. Tus uas tsis hwm Leej Tub, tus ntawd yeej tsis hwm Leej Txiv tus uas txib Leej Tub los thiab. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas mloog kuv lus thiab ntseeg tus uas txib kuv los, tus ntawd thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nws yuav tsis raug txiav txim, rau qhov nws twb tawm hauv txoj sia lawm. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, lub sij hawm tab tom los thiab twb los txog lawm. Thaum ntawd yog thaum uas cov neeg tuag lawm yuav hnov Vajtswv tus Tub lub suab hu, thiab txhua tus uas hnov yuav ciaj rov qab los. Leej Txiv yog lub hauv paus txoj sia li cas, nws tsa Leej Tub ua lub hauv paus txoj sia ib yam li ntawd. Thiab Leej Txiv tsa Leej Tub ua tus txiav txim, rau qhov nws yog Neeg Leej Tub. Nej tsis txhob poob siab rau kuv tej lus no, rau qhov lub sij hawm tab tom los lawm. Thaum ntawd cov neeg uas tuag lawm yuav hnov Leej Tub lub suab hu, thiab lawv yuav tawm hauv lawv tej qhov ntxa los. Cov neeg uas ua zoo yuav sawv los tau txoj sia, cov neeg uas ua phem ua qias yuav sawv los raug kev txiav txim. Kuv tsis muaj dab tsi raws li kuv lub siab xav, kuv tsuas txiav txim raws li Vajtswv kom kuv txiav xwb. Yog li ntawd, kuv yeej txiav txim ncaj ncees, rau qhov kuv tsis ua raws li kuv lub siab nyiam, tiam sis kuv tsuas ua raws li tus uas txib kuv los lub siab nyiam xwb. Yog kuv rov ua kuv tus tim khawv, ces yeej tsis muaj neeg ntseeg tej uas kuv hais. Tiam sis yeej muaj ib tug ua kuv tus tim khawv, thiab kuv paub hais tias tej uas nws hais txog kuv, nws yeej hais tseeb xwb. Nej txib nej cov neeg mus cuag Yauhas, thiab Yauhas yeej ua tim khawv hais tias tej lus uas kuv hais puav leej tseeb. Tsis yog kuv xav kom neeg ua kuv tus tim khawv, tiam sis kuv hais li no kom nej dim nej lub txim. Yauhas zoo li lub teeb uas tawm cig ntsa iab, thiab nej yuav zoo siab ib nyuag ntu thaum uas nej nyob hauv qhov kaj ntawd. Tiam sis kuv muaj ib qho tim khawv uas tseem ceeb dua tej uas Yauhas hais. Tej uas kuv ua yog tej hauj lwm uas Leej Txiv muab rau kuv ua. Tej hauj lwm uas kuv ua qhia rau sawv daws paub tseeb hais tias kuv yog tus uas Leej Txiv txib los. Thiab Leej Txiv tus uas txib kuv los yeej ua tim khawv hais txog kuv ib yam nkaus. Nej yeej ib txwm tsis tau hnov lub suab lossis pom lub ntsej muag, thiab nej yeej tsis khaws nws tej lus cia rau nruab siab, vim nej tsis ntseeg tus uas nws txib los. Nej kawm Vajtswv txoj lus, rau qhov nej xav hais tias txoj lus ntawd yuav cawm tau nej txoj sia mus ib txhis. Vajtswv txoj lus ntawd twb hais txog kuv ntag, tiam sis nej tsis kam los cuag kuv kom nej tau txoj sia. Kuv tsis xav kom neeg qhuas kuv, tiam sis kuv paub hais tias nej tsis muaj lub siab hlub Vajtswv. Kuv yog tus uas kuv Txiv txib los, tiam sis nej tsis lees yuav kuv. Tus uas tsis muaj leej twg txib los, nws los nws xwb, nej ho lees yuav tus ntawd. Nej ib leeg nyiam ua rau ib leeg qhuas, tiam sis nej tsis muaj ib tug nyiam ua rau Vajtswv qhuas. Yog li ntawd, nej yuav ua li cas ntseeg kuv tej lus? Nej tsis txhob xav hais tias kuv yuav nkaug nej rau kuv Txiv. Mauxes tus uas nej cia siab rau, nws yog tus uas yuav nkaug nej rau kuv Txiv. Yog nej ntseeg Mauxes tej lus, nej yeej yuav ntseeg kuv, rau qhov Mauxes yeej sau hais txog kuv. Yog nej twb tsis ntseeg tej lus uas Mauxes sau, nej yuav ua li cas ntseeg kuv tej lus?